Sarikni 3ta dige o kamo hor bwchakai simalwngni hoite hor bwchaui ano 1600 buphang chara jotono khamwi paikha. Kaisa ano se ani kaisa bobisot tongmani mo jotono khamwi paikha, tabuk ang tamo khainai. Ang ani kunu khainani moto kwrwikha. Aboni bagwi ang jotono takhuk tei bukhuk no kaisa saijo san chini ADC haphangno bo saijo san sorkar tongnai rokno. Ano khe chubachu khainani bagwi. Ani bobisot kunu kwrwikha tabuk. Mo se kaisa ang bobisot ni uansuk tongmani. Ani tabuk khe mungsa khaina lama kwrwikha, ang tabuk khaina tamo khaina tamo khaina kunu phano sai manliya. Ani bagwino ang saijo naio. Bagano kai bwswk rok buphang tongmani? Aro bagano prai tongma hwnkhe ati 1700 buphang rok tongmani, 1700 ni bisingo ayang kinara kaisa je khamjiya bagi tongo. Oro prai 1600 buphang rok pura khamsugwi paikha. Hwnkhe norok hor khamo logi logi norok fire service rokno call da khaikha? Fire service no ang atei 4ta dige rok call khaikha, call khaiwi borok phai sokphaikha oro. Pura tei ang to dugan ri tongnai ba 6ta dige bo phai sokphaimani, fire service gari phaimani habwi malangliya o jaga o lama hamyani bagwi. Hwnkhe borok teisa kiphilwi thangkha, hwnkhe tini ano teisa phainai hinwi samani, borok ignoring khaiphinai kok, tini borok phai manliya, watwi ni bagwi phai manliya hinwi sao ano. Hwnkhe norok bahai khe omo hor le bwtharwi manlaikha? Hor hwnkhe mo chwng jotono para sukti phaini khe bwtharlai baikha, bwtharlai phano chwng bwtharwi nang manliya, para ni borok joto phai phano. Mo belai dukho bisoi wngkha ani. Hwnkhe je customer ni je hor nango hinwi samani borok bai kheno kok da salaikha na bo borok bai chwng kok salaikha. Kok salaimani bising borok sao borok tino 3 din somoi ridi hinwi sao, hwnkhe chwng 3 din somoi nai tongkha ta. Bongni je kok no nai tongkha ta. Hwnkhe bwswk bisi romwi se khaikha hinwi sakha bagan? Bagan bwswk bosor rok rakhna? Prai mo bosor khaima hwnkha tei prai rama se 8 bosor wngkha, khaima 8 bosor, 16 bosor rok thang kwlai kha mo bagan. Hwnkhe tei nukhungo omo rubber bagan bade bo tei tamo rok khlai cha? Chini nukhungo tei kunu kwrwi, chwng mo rubber ba mono chini kaisa, teisa mono chwng mo bai no choli o chini poribar o. Nukhungo le sab sab tong? Chini poribar o chwng tongo, ani ama tongo, hwnkhe ang tongo, tei ani logi tongo, tei ani cherai maha tongo. Chwng khorok bwrwi tongo. Nong mo bo jaga kwlai, bo para kwlai? Chini mo hwnkhe Kawarbosa para, ponchayat hwnkhe Baijalbari ponchayat kwlai o. Block hwnkhe Poddobil block. Hwnkhe norok je aswk rubber bolong? Sahai ko tabuk sahanai chini borom gwnang Suhel no bo chwng sahanai. Chini sir Prashanto Emlam bono bo chwng phone khai naikha. Bo bo phai nai phaiya ko. Ang tei kaisa sana muchungo chini Maharaj bono ang kaisa saijo sana muchungo ani mo bang khe kisa chubachu mana hinwi. Bwsa bwtwi rok le bwswk jora pori tong? Ani cherai hwnkhe tabuk hwnkhe 12 sokha. To chwng phaikha simalwng kasta o, hwnkhe borok oro simalwng khailai tong. Hwnkhe jokhon ang hor riphuru sakha, norok to simalwng khaiya khaikha, norok khub sabdan khe khaidi. A kok ang sai kwlangkha borokno. Hwnkhe ang thangkha Bongpara thangwi twi sindarna hinwi thangkha. Thangmani pore ang 1:30ta jora tongkha dongo dogano. Hwnkhe ang nogo kiphil phuru ang nai thango taisa hor bomtwi obostha tong hwnwi. Aboni pore hwnkhe ang o ani bagano bwchaui ang nai tongkha adha ghonta moto, hwnkhe nilarno borok khorang khanai tongkha bwla hinwi ang nogo thangwi tokwi yakwi. Aboni pore khe nini kaki bo somoi phaikha, ani pore adha ghonta pore nogo thangkha. Hwnkhe hor korwi thangbaikha. Hwnkhe amtwi tongwi prai tei adha ghonta ni pore hwnkha khe no bagan khamthaka, bagan khamthaka, khamthaka hinwi ani cherai kusu thang saikha. Hwnkhe phainai khe obostha mwtai kham paijak, o kisisa markha. Hwnkhe mo kono rokom palai malai khe bwtharlai thangwi ang jara je thwijaknai bwsla bai thangwi kok salaikha. Hwnkhe borok sao, ano 3 din somoi naidi. Hwnkhe tobo ang sakha, phai nai phaigradi norok kasto khaimani bisingo bo obosta thang kwlai, je bung borok phaikha. Hwnkhe first last o je paithak thanai Soito Ranjan, bo phai sapaikha, 3ta jora tongnai hwnma se borok himdi tabuk twi rogo bolong tei khamliya. Hwnkhe thanglaijakha o kok sao. Nini le phang bwswk rok khamkha o? Ani prai 450 buphang khamkha. Nwng le bwswk bisi romwi rai tongmani rubber? Ani mo rajakha ekui kai maya wngwi ul swkang ul swkang wngwi bakhe bo 5 bosor, bakhe 4 bosor, bakhe 6 bosor amtwi khe rajakha. Mo khe prai 2 bosor se rakho. Hwnkhe rubber no bade tamo rok khlai sa? Rubber no bade to kunu kwrwi mo bai no ani nukhung choli tongo, ani bwsa bwtwi no lekha pora khaidi tongo, omo khe choli lai tongkha. Teisa Kokborok bo saikha, ani bohok no norok pairi sika, ang oboni dabi naio. Nini le phang bwswk rok buphang tongmani? Ani oro tongo 500 buphang. Tei 100 hai tongkho ta? 500 buphango prai 50 buphang tongo. Kun rokom bwtha narwkha, 450 thangkha. Nwng le family o khorok bwswk tong nukhungo? Ani family o tabuk suk jora soi jon tongo. Nini mung khe? Ani mung Ranjit Debbarma.